Azul fell-awen, azul i s kra i ɣ-d-ismuqlen, i ɣ-d-iswalin. Ama d wigad yellan akk dagi en Algérie, ɣur-neɣ akk dagi, ama d widak yellan di lɣerba. Tamezwarut, ad wen-d-iniɣ lɛeslama-nwen, azul fell-awen. Comme c'est prévu, aql-aɣ ass-agi d vendredi, le 27 octobre. Donc, on a organisé timecreḍt-agi. Donc, inchallah, d timecreḍt ad d-yawin lehna, ad d-yawin ayen yelhan, ad d-yawin tagmat gar akk lɣaci. Donc, pour commencer, j'aimerais bien, bac akkenni ass-agi tewweḍ, leqdic-agi bac ad d-yaweḍ ar annect-agi, il y a beaucoup de gens qui ont travaillé bac akken ad tili temcert-agi. Donc, tazwara, ad iniɣ tanemmirt, tanemmirt i s kra i d-iqedcen, ama de loin, ama de près, bac akken ad d-nheggi timcert-agi. Ama d wigad ixeddmen dagi di taddart, ama wigad i d-ijemɛen iṣurdiyen, ama d beaucoup plus. Ad d-nini tanemmirt i les bienfaiteurs i d aɣ-d-iɛawnen. Axaṭer, ad as-nini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ɛawnen-aɣ-d pour réussir taynat-agi. Ama d wigad yellan dagi, ama d l'autre association di Fransa, ad as-nini tanemmirt-nwen, tanemmirt yiwen yiwen akken tellam s les immigrés-nneɣ, tous les adhérents de l'association, ainsi que le bureau de l'association, à leur tête, Madame Gherrab, née Gembar, ad as-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad awen-ibarek Rebbi i lemɛawna-agi. Donc, ass-agi temlal tasa d way turew, ncallah. Ncallah, timcert-agi ad tessemlil akk arraw-is taddart n Tizi Ybey, ad mmeẓren akk lɣaci, am wakken teẓram irkelli, mkul yiwen anda yedda, mkul yiwen yettqellib ɣef uɣrum-is, mkul yiwen anda iruḥ. Ass-agi, c'est l'occasion. C'est l'occasion bac ad d-nejmeɛ akk, ɛla xaṭer taddart, akken i d-qqareɣ toujours, c'est une grande famille. Wa yelseq ar wayeḍ, ukan ad tmuqleḍ, wa yettili-yas i wa, donc c'est une grande famille. Ncallah, xaṭer taddart-agi teḥwaǧ-aɣ irkelli, u neḥwaǧ-itt akk. Voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah d tamcert tamerzuqt, tagi ad nerbeḥ irkelli, ad d-yawin lehna, ad d-yawin ageffur, bien, ncallah. Akken i nekkni, mačči d zya bac ad d-tawi ageffur, d Rebbi i d-yettaken ageffur. Donc nekkni, yenna-yak Rebbi sebbeb wa ana nɛinek. Nekkni aql-aɣ nexdem ayen yellan fell-aneɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, et merci bien. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen, aql-aɣ s lferḥ d ameqqran i d-nuli ar taddart ass-agi, akken teẓram d timecreḍt. Aha newweḍ taṣebḥit, nufa-d akk lɣaci, arrac, kkren akkelli. Aha temlal tasa d way turew. U mazal lɣaci ad ttawḍen ama si Lezzayer, ama si Tizi Wezzu, ama d imezdaɣ n taddart. Ass-agi, ncallah, ad nemlil irkelli. Ad tɛeddi tmecreḍt-agi di lehna, d lferḥ. Ad nemlil irkelli, llan wigi ur nemẓir ara acḥal ad mlilen. U taddart akk ad tečč un repas kif kif. Ncallah ad nettemlil di lxir, ncallah. Ad yesṭuqqet Rebbi tagmat. U ad d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ncallah d timecreḍt tamerzuqt. Ad d-yawin siwa ayen yelhan i taddart-nneɣ. U ncallah ad nettdukul. Ad yesṭuqqet Rebbi tagmat, tagmat. U aql-aɣ dagi nelḥeq-d ad nexdem am nekkni am taddart. Taddart axaṭer teḥwaǧ-aneɣ. Taddart teḥwaǧ arraw-is, ama d amecṭuḥ, ama d ameqqran. Ilaq ad nettemɛawan, a wi yufan a Rebbi ad nettemɛawan akken ad tt-nerfed. Ncallah. Tanemmirt a Monsieur Dani. Alors, timecreḍt teqqim si leɛyud, si leɛwayed imezwura. Timecreḍt, ḥesben-tt at zik d asfel. Ssaramen belli aseggas ad iṣeggem, ad tili lɣella yelhan, ad yili rrezq. U yernu daɣen ssaramen belli lɣaci ad ɛicen bien, ur hellken ara, ur ttilin ara ihlakat, ainsi de suite. Et puis, daɣen, c'est genre de fête, c'est une tradition, c'est genre de fête pour les enfants, voilà. Daɣen lɣaci, ils se retrouvent. Ass n tmecreḍt, lɣaci, c'est les retrouvailles. Kul yiwen ansi d-yettas, ttmeẓran lɣaci. Yettili yefreḥ, et puis voilà, timcaṭ, voilà le sens-ines. U yernu timcaṭ daɣenni, ma d aɛmuq, lḥaqiqa, elle est d'origine païenne. Teqqim-d si zzman u zzman ay teqqim. Voilà. Alors, at zik-nneɣ sɛan ixirguyen-nsen, ssnen tamurt, ssnen akal, ttrespektin la nature. Ce sont des vrais écologistes, at zik. Voilà. Ad d-iniɣ azul akk i yimezdaɣ akk n taddart n Tizi Hibel, qqaren-ak d acu ass yifen ussan, ma tmennim tasa i way turew. Ass-agi d ass n tmecreḍt, timecreḍt-agi nexdem-itt-id akka mi d-yessawel tajmaɛt n taddart akked imezdaɣ n taddart, ad nexdem tamecreḍt n ḥertadem, tamecreḍt n ḥertadem tessawal i wakken ad d-wten waman, ad tili ṣṣafa, i wakken ad temlil tasa d way turew. Axaṭer twayeḍ imezdaɣ n taddart-nneɣ, wa di Lezzayer, wa di Wehran, wa di Tizi Wezzu. Ass-agi nessawel-d i wakken ad d-nemlil tasa d way turew, ad d-nemlil, ad nekkes nnifaq gar-aneɣ, ad nekkes akk ayen i yellan, ma yella kra, la les différends gar imezdaɣ, i wakken ad d-nemlilet, ad nemsemmaḥet, ad neḍrebet ar Sidi Rebbi, i wakken ad ɣ-d-yefk ayen akkenni i yelhan di ddunit, d tagmat, d tadukli. Ass-nni iɣriben-nneɣ, xas ula s lǧessa-nsen dagi ulac-itt, imeɛna ẓriɣ llan yid-neɣ, llan yid-neɣ, ɛawnen-aɣ-d aṭas. Am wigad llan di Kanada, l'association Canada, am llan di Fransa, ɣef uqerruy-is, Madame Ɣerrab, umi nessawal, umi nessawaḍ azul d aḥmayan, xaṭer d yiwet n tmeṭṭut teṭṭef di les valeurs. Ihi timecreḍt c'est des valeurs, les valeurs d-ǧǧan imezwura-nneɣ, imezwura-nneɣ axaṭer-nni sɛan une idée lointaine. Ma yella kra teddukel taddart, ad tesnefsus ccedda. Axaṭer-in, ma yili yiwen ufus weḥd-s, ur yekkat ara. Mi ma neddukel, ad nefsus ccedda ɣef imezdaɣ. Deg mi ad sen-nini i wigad i ɣ-d-iǧǧan les valeurs-agi, ad sen-nini tanemmirt-nwen, c'est des valeurs de partage, de communion, de convivialité et de gaieté. Deg mi ass-agi d ass n lferḥ, axaṭer-nni ad temlil tasa d way turew. Ad sen-nini i yimezwura-nneɣ, xaṭer Tizi Hibel ẓẓayet fell-aneɣ, ẓẓayet. D isem meqqer, mechur, acḥal i d-fkan d irgazen i d-fkan, ssawḍen tiɣri-nneɣ armi d timura n berra. Ad d-nebdu Dda Lmulud At Ceɛban, Mulud Firawun, d Faḍma Menṣur, d Ɛmer Kubi, d Malika Dumran, d Les Wahès, ama d-tiniḍ wigad yeṭṭfen aqerru n taddart n Ssuɛra, Ḥsen At Qadi, ma d-tiniḍ Bazir, ma d-tiniḍ Muḥ Ɛumar, deg At Yemmut Qasi, nessaweḍ-asen rraḥa d ṛṛeḥma. Axaṭer-nni, ayen akken i d-ǧǧan, ur ilaq ara ad t-nettu. Deg mi ad neɛreḍ ayen umi nezmer, ad nkemmel abrid-nsen. Deg mi, am tejmaɛt n taddart, am tdukli. am tdukla tadelsant, am imezdaɣ, ad nedduklet kan ɣef yiwen ufus i wakken ad nerfed Tizi Hibel, axaṭer Tizi Hibel, nniɣ-awen, d agerruj, d agerruj, imeɛna isem-agi meqqer, ilaq ad s-neddukel i wakken-nni ad s-nḥader, am imezdaɣ i yellan di Fransa, am i yellan di Kanada, am i yellan dagi, am i yellan di Lezzayer tamaneɣt, neɣ di Tizi Wezzu, ma neddukel, ad nexdem ɣef Tizi Hibel, siwa arfad ad s-nerfed, axaṭer ur nesɛi ara yiwet taddart, taddart dagi d-nekker, dagi ad nɛac, wa dagi ad nemmet. Ttmenniɣ, ttmenniɣ, ttmenniɣ ad ṭṭuqqten iɛerḍiyen n taddart, ad ṭṭuqqten iqeddacen, i wakken-nni ad nexdem ɣef taddart-nneɣ, ad tt-nezzizdeg, wa tecbeḥ, wa tt-nerfed. Axaṭer ma terfed taddart-ik, ma Sidi Ṛebbi lḥasanat, ad ikkes Ṛebbi, ad ikkes Ṛebbi akulli ayen n dir, ad d-yeǧǧ Ṛebbi ayen ilhan, iɣriben-nneɣ ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir, imuḍinen, nettmenni imuḍinen, ad d-yefk ccfa, ad sen-d-yefk ccfa, arrac-nneɣ ad ɣren, ad ḥercen, ad sen-nefk akka les valeurs i yelhan, i wakken-nni ur ttruḥun ara di yir ubrid, akka i d timecreḍt. Timecreḍt d annect-agi, mlal tasa d way turew, ad ɣ-iseǧǧi Ṛebbi, ad nkemmel deg yiwen ubrid, i wakken-nni ad neddukel, ad kfuɣ awal i wakken i s-yeqqar gma-tneɣ n dagi, Meɛṭub Lwennas, yeqqar-ak idles-nneɣ d anagi, d aẓar-is ara neḍfer, am yergazen am tulawin, neɛmed ad nger tudrin, wala ad nger laṣel, ad tsalim uxxam d laṣel, xaṭer c'est des valeurs ǧǧan-aɣ-ten, i timecreḍt-agi, tameddit, mkul yiwen ad ikcem s axxam-is, ad nečč takulli, tagella-agi, am repas, am umeɣbun, am uẓawali, am umerkanti. Ad yesṭuqqet Ṛebbi iɛerḍiyen, ad yesṭuqqet Ṛebbi iqeddacen n taddart. Ssawaleɣ i tegmat, tagmat, tagmat, tadukli, tadukli, tadukli. Vive Tizi Hibel, vive Tizi Hibel. Ad s-iniɣ i warrac-agi-nneɣ i iqedcen, i iqedcen, tanemmirt-nwen, xaṭer ma tqedceḍ ɣef taddart-ik, ma ḥasanat a Sidi Ṛebbi, tajmaɛt n taddart, tanemmirt. Nniɣ-d kan, ma yella kra, neddukel, a taluft i ɣ-d-yeɣlin, ẓriɣ nezmer-as, xaṭer acḥal iberdan i d-ɣlint tlufa d lkuruna neɣ d times, imi neddukel, nessaweḍ, nessefsus i ccedda ɣef imezdaɣ-nneɣ. Ass-a azekka, Tizi Hibel tella tella, tanemmirt-nwen. Donc, ad sen-nini akk-lli i warrac-nneɣ akk-lli, merḥba yis-sen akk-lli dagi taddart-nsen. Ad nessiweḍ sslam i yiɣriben-nneɣ, xas ur d-usan ara, mais toujours ad ilin en live, ad walin akk ce qui se passe. Ce qui fait, c'est 2010 ar ass-agi, aql-aɣ 13 ans ayagi ur nexdim ara cci-agi, timecreḍt-agi. Mais ass-agi han iwweḍ-d yawan, normalement aseggas iɛeddan ad tt-nexdem akk d At Ugni Ɛrus, mais ur d-yessefk ara lḥal armi d aseggas-agi. Donc ahan ass-agi iwweḍ-d le jour J, ahan ferḥen akk-lli lɣaci, nejmaɛ-ten-id akk-lli, wa yusa-d si Lezzayer, wa dagi. Ferḥen akk-lli, d ayagi a Salim a gma. Ad sen-nessaram akk-lli timecreḍt tamerbuḥt, tamerzuqt, ay yekksen akk-lli ccqa akk-lli taddart-nneɣ, ag anda ad nemyi akk-lli, l'union qui fait la force. Amezwaru, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Si mkul tama, s kra n win i d-yusan, ad ig Rebbi ad iḥḍer i wayen yelhan, ncallah. Ad ig Rebbi lewziɛa-agi d lewziɛa ad d-yawin lxir, ad d-yawin ayen yelhan, ad yessufɣen ar tafat, ad ig Rebbi d lweɛda meqbulen, ad ig Rebbi d lweɛda ad d-yawin, ad yesseɛyun lhemm, ad yesseɛyun ccedda, ad d-yawin lxir i lumma n Nnbi kafa, ncallah. Ad ig Rebbi d lweɛda meqbulen, ncallah. Ad ig Rebbi d ssadaqa, s kra n win i tt-yeččan yeḥya, ncallah. Ihi, ad ak-d-iniɣ, lewziɛa-agi tella si tteqdim n zzman, si tteqdim n lejdud-nneɣ, d imawlan-nneɣ, akk ad ten-yerḥem Rebbi. Lewziɛa-agi nxeddem-itt tamurt useggas, mkul seggas, mi d-yewweḍ, ikcem-d tewwurt useggas, mkul taddart, mkul tama zellun. Iwacu zellun timecreḍt, zellun xeddmen lewziɛa, bac ad tili ṣṣaba, ad terbeḥ lɣella n useggas. En même temps, c'est une occasion, ttemlilin-d akk lɣaci, win yellan di lɣerba, i tmurt n Waɛraben ad d-yas, win yellan di Lezzayer ad d-yas, win yellan di Qsenṭina ad d-yas, ttregroupin-d irkelli lɣaci ar taddart, ad temlil tasa d way turew, ad mmeẓren, ad ferḥen, ad awin aksum. Ad yeɛdi, ass-agi, tameddit-agi, ad ɛedyin akk ixxamen acu acu. Igelli yečča, wasaɛa yečča, di lweɛda fi sabilillah. Ha-tt-an amek tella ssebba s wayes xeddmen lewziɛa mkul seggas. Si tteqdim n zzman tella. Attaya ad ig Rebbi d tamerbuḥt, ad ig Rebbi d tin ad d-yawin lehna, ad d-yawin leɣna, ad d-yawin sseɛd, ad yekksen lhemm, ad tessufeɣ lɣaci ar tafat, ncallah. Ad yekkes Rebbi cciqaq d nnifaq seg wulawen. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Bon, ad s-nini Salim, ɛṭat ṣṣeḥḥa, ad iruḥ da ɣer-neɣ, daɣen ad nexdem un petit reportage i mecreṭ-agi, ad s-nini ad k-ibarek Rebbi. Akked terbaɛt-agi, akulli, Muqran, Johnny, han dagi, uxayi-agi, Garbas. Axir fell-awen, timecreḍt tamerbuḥt, ncallah, taddart-agi Tizi Hibel, taddart-nneɣ. Ameckur akk wigad iqeddcen irkelli taddart, swa comité, swa lɣaci-nneɣ-agi. Nemlal akk dagi, nekkni nusa si Lezzayer, wa d-yusa si Fransa, wa d-yusa si ɣerba irkelli. Ɛṭihum ṣṣeḥḥa, atan nemlal akk dagi. Atan ma twal, ça fait plaisir, ma twal tqeddcen akka-agi. Ncallah, lweɛda tamerbuḥt, timecreḍt tamerbuḥt, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ncallah. Acu ad d-nini tura, axir fell-awen akk ay taddart. Ad ig Rebbi, ncallah, d rrbeḥ a ɣ-d-tawi tmecreḍt-agi. Ad taddart-nneɣ ad ken-ihdu Rebbi. Ilaq-awen ad tseggmem ṛṛay-nwen, ad tmejmaɛem akk akken tellam. Ad ken-ihdu Rebbi ay taddart. Di leɛnayat-nwen, nekk aql-i usiɣ-d si mebɛid. Umeɛna, je suis très content de ce que j'ai vu. Ad taddart-nneɣ, lḥemdullah, ya Sidi Rebbi, tuɣal-d la relève. Tagi xeddment zik. Ay taddart, ad ken-ihdu Rebbi, kkes iwsex i taddart. Mi mcaḥet gar-awen, ad ken-ihdu Rebbi. Di leɛnayat-nwen, nekkni ur nesɛi ḥedd, nesɛa tagi d taddart-nneɣ. Wigad-agi, arrac-agi d arraw-nneɣ. Ma d abbina ad tili taddart-nneɣ, ad tili mechuret di tudrin, ad tili zeddiget ɣef tudrin, ad tili tmejmaɛ ɣef tudrin, ad tili mcaḥen gar-asen. Ncallah, ṛṛay d aseɛdi ad t-id-ifk Sidi Rebbi. Ad ig Rebbi ad taddart-nneɣ, ad sen-iwehhu Rebbi abrid. Ad ig Rebbi ad taddart-nneɣ, ad ig Rebbi ad iḥun d ubrid yelhan. Ad ikkes Rebbi ddeɛwessu. Ad ikkes Rebbi lḥaǧa yeddir. Ad ig Rebbi taddart-nneɣ ad tmucaɛ di tudrin. Ad ig Rebbi qabel, ad ig Rebbi qabel, ncallah, ad d-yaf. Ma ur nemmut ara, ad ig Rebbi ad d-naf kter n wayagi. U nekkni, ncallah, ayen di taddart aql-aɣ présent. Ayen umi nezmer ad t-id-nefk, ayen umi nezmer ad t-nexdem. Ma ur xdimen ara nekkni, ad xedmen warraw-nneɣ. U d acu ara d-iniɣ nniḍen? Ad ig Rebbi timecreḍt-agi, ad ig Rebbi timecreḍt-agi, ad ig Rebbi timecreḍt-agi, tlata iberdan-agi i tt-id-nniɣ, ad ig Rebbi d taseɛdit, ad ig Rebbi d tin aɣ-d-yawin yehna, d tin ad aɣ-d-yawin yeɣna, d tin aɣ-d-isseɣlin aman, bac ad terwi taddart-nneɣ, ad rwin yexyawi-nneɣ, ad d-mɣin yeḥcic, ad d-mɣin, ad swen medden, ad ig Rebbi, ncallah, taddart-nneɣ siwa lxir. Lḥemdullah Rebbi lɛalamin, ad ig Rebbi, ncallah, taddart-nneɣ ad tmucaɛ di tudrin. U ad sellmeɣ yakk ɣef les familles n taddart-nneɣ akken ma llant, si Teɛcac, alamma d Tagragra, alamma d Agni-Ɛrus. Yakk wigad-agi n taddart-nneɣ, ad sen-ibarek Rebbi ay ixedmen, ncallah, nettmenni-asen ad iḥun di lxir. Uqqimaw di hna. Alors, ya ssyama-nwen, mreḥba yes-wen. Ass-agi, aql-aɣ nqesd-d, nexdem timecreḍt. Timecreḍt-agi, d lejdud-nneɣ i ɣ-tt-id-iǧǧan. Donc, nekkni ad nkemmel abrid i d aɣ-d-ǧǧan lejdud. Acḥal-agi ur s-nexdim, Aseggas-agi di hna Rebbi, armi tekteb, aql-aɣ nexdem-itt. Ad iṣun Rebbi tarwa-nneɣ. Ad iṣun Rebbi wi iqeddacen-agi irkelli yellan dagi. Ad sen-iṭṭef Rebbi afus. Akka i d aɣ-d-fkan afus. Timecreḍt-agi d lɛadda-nneɣ. Si zik ad tt-nxeddem. Akkenni ad myiyen irkelli warrac n taddart. Xas llant lɛibad ur nemyussan ara, di nnhar timecreḍt ass-agi ad myussanen irkel. Kul yiwen ma d-iddu akked twacult-is, ad isellem fell-as lɛebd i t-issnen, ad s-d-iprésenti, ad s-yini wigan-agi d arraw-iw, netta daɣen ad sen-yini warraw-is wagi d aggaw-nneɣ neɣ d xay-nneɣ neɣ mmi-s n taddart-nneɣ. Alors, ad ig Rebbi d timecreḍt tamerẓuqt, uma neqqen sseɛd, ad aɣ-iqqnen sseɛd, ad aɣ-isduklen, ad aɣ-d-yawin aman. Cfiɣ ass-nni meẓẓiyeɣ, nexdem timecreḍt akkagi, akkenni nekfa timecreḍt di hna Rebbi, dɣa iṭṭerḍeq igenni s waman. Alors neḍmeɛ même ass-agi di hna Rebbi, mi nekfa nejmeɛ s ixxamen-nneɣ, ad d-ggerger a Sidi Rebbi di leɛnayt-ik. Ha-t-an acu awen-d-iniɣ, u mreḥba yes-wen, d timecreḍt tamerẓuqt, d tin uma teqqnem sseɛd. Ah, c'est fini. C'est fini, mort. Azul fell-awen, aql-aɣ di taddart-nneɣ tis snat, taddart Tizi Hibel. Ad sen-ibarek Rebbi, ɛerḍen-aneɣ-d ɣer l'événement-agi. Nefreḥ s waṭas. Wagi awufan d ansayen-nneɣ. Ur ten-tettu ara, la samaḥ. Ur tettu ara ansayen-nneɣ. Ça fait plaisir. Ayen i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, awufan ur yettruḥu ara. D ccɣel i yesdukkulen, i d-isnejmaɛen taddart. D ayen izaden. Ad d-iniɣ i warrac-nneɣ Tizi Hibel, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-agi, aql-aɣ nefreḥ aṭas, aṭas. Ncallah d ayen ad d-ittɛawaden kul seggas. U tanemmirt imi ɣ-d-tɛerḍem, aql-aɣ nefreḥ aṭas. Tanemmirt-ik. Ɛeslama-nwen. S win ibeɛden, s win iqerben. D acu i yifen ussan di ddunit? D acu i icebḥen am nnhar n wass-agi? Ma temlil tasa d way turew. Win izedɣen di Wehran yusa-d, win izedɣen di Lezzayer yusa-d, win izedɣen di Tizi Uzzu yusa-d. Ahan le plaisir n ccɣel-agi, ma txedmeḍ les choses am tigad-agi, ad tessemlileḍ yakk taddart deg yiwen n nnhar. Alors donc, ay atmaten, ad nefk cwiya n ddeɛwa n lxir. Ad ig Rebbi, ncallah, am akken teẓram, tawwurt useggas ttfeṭṭin-tt akk medden, am di tmurt n Leqbayel, ttfeṭṭin-tt akk medden di tmurt n Leqbayel, tawwurt useggas. Alors, ma bdun iwjiben, ad d-aɣen wa d tayuga, wa snat, wa rebɛa, wa xemsa, kul yiwen akken ɛla ḥsab sɛan le nombre inezdaɣ di taddart. Imala, deg iwjiben yettwaxdam tmecreḍt. Timecreḍt-agi, ma ak-yini yiwen akka neɣ akka, d lweɛda, lillah fi sabilillah. Ur yelli deg-s wacemma n leḥram neɣ lbidɛa. Tagi d ṣṣadaqa fi sabilillah, a win i tt-yeččan ṣaḥa. Ih, mala ay atmaten, ad ig Rebbi, ncallah, d aseggas n lwafi, d aseggas n lɛafi. Ad ig Rebbi d aseggas ad d-yawin yehna. Ad ig Rebbi d aseggas ad d-yawin yeɣna. Ad ig Rebbi teɛya ccedda. Ad ig Rebbi ɛyant tlufa. Ad ig Rebbi ma yettat umuḍin yeḥya. Ma yettat win yesɛan ad s-ikemmel Rebbi. Ma yettat win ixuṣṣen ad t-id-iɣit Rebbi. Ma yettat win ihelken ad t-icfu Rebbi, ncallah. Ad ig Rebbi, ncallah, d tagi ay yessemyiyen tagmat gar-aneɣ, ay yekksen cciqaq d nnifaq seg wulawen. Lwaldin-nneɣ d lwaldin-nwen, ad ig Rebbi wigad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ad fell-asen icebbeḥ Rebbi, ad sen-yessiweḍ Rebbi lehdiya lxir, ncallah. Ad iǧɛel Rebbi anda yessers Nnbi ixef-is ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, isemmeḥ, ncallah. I wigad iɛacen, ad sen-yefk Rebbi tamɛict n liser, tayaba n sser, ur fell-asen yettwakkes sser, ad ig Rebbi ur aɣ-ttḥazen ara s ddeɛwessu, ad ig Rebbi di lbaraka ara aɣ-d-ǧǧen, ncallah. Amin ay mumnin. I tudrin-nneɣ s lǧemya, ad isemyi Rebbi ulawen, ad ikkes Rebbi nnḥas seg wulawen, ad iqawa Rebbi irḍiyen, ad iqawa Rebbi lmumnin, ad ig Rebbi wigad ixeddmen lxir di tudrin-nsen, ad afen lxir deg yexxamen-nsen, di dderya-nsen, ncallah. Ad aɣ-yeg Rebbi tiregwa lxir s yexxamen-nneɣ, ncallah. Ad ig Rebbi win i d-iruḥen mednub ad yuɣal meɣfur s axxam-is, ncallah. Amin, walḥemdulillahi Rebbi lɛalamin, i yeɣriben-nneɣ akken llan s lǧemya. Ad ig Rebbi ruḥen bxir, ad d-uɣalen bxir, neɛna-yas lxir ur neǧǧi aɣrib di tmura. Amin, walḥemdulillahi Rebbi lɛalamin, i yimuḍan anda ma llan. Ad ig Rebbi ass-a d aneggaru n dda, i d amezwaru n ccfa. Ad ig Rebbi ass-a tduqi yessumsa-nsen, ncallah. Win yesɛan ad s-ikemmel Rebbi, win ixuṣṣen ad t-id-iɣit Rebbi, win iǧehden ad t-iɛaṣem Rebbi, win ixuṣṣen ad t-id-iɣit Rebbi, ncallah, n lǧiha-s. Amin, walḥemdulillahi Rebbi lɛalamin. Awliya Allah ṣṣaliḥin fi kulli makan, Allah yecɛecɛ nnur-nsen, yecɛecɛ tafat-nsen, ur nceddi tebyaḍ-nsen, ad ig Rebbi ur aɣ-xezzren ara s yir lexzur, ad ig Rebbi ssuɣ-as fell-aɣ, tazya fell-as, ncallah. Ad ig Rebbi d tamerbuḥt, tucfat, tunfat, ncallah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. آمين. آمين. والحمد لله رب العالمين. أعطيكم الصحة. Deg win ata di lǧemɛa At Ḥmadi, 153 tuna. I d-nexdem par 3000 dinars, ça fait 459 000 dinars. 45 millions 900. At Ḥemza, 170 tuna par 3000 dinars, 510 000, 51 millions. At Mrabḍella, 92 par 3000, 276 000, 27 millions 600. At Tafaḍelt, 78 tuna par 3000 dinars, 234 000 dinars, 23 millions 400. Donc le total, c'est 493 tuna. 493 n ddula-agi, c'est 1 479 000. 147 melyun u 900. Voilà, donc 493 n tuna, nerna 20 tuna, 20 tuna, 10 i wat Ugni Ɛrus, imeɣban n Ugni Ɛrus, ncallah ur yettili ara umeɣbun. Nxart kan akka. 10 i watmaten-nneɣ n Tegragra. Ilaq ad tettum, on est le même village, c'est un grand village de Tizi Hibel. Ata, nerna sebɛa de sécurité, bac akken newweḍ-d 520. Donc, sebɛa-agi, déjà, sawin-aɣ-d, nefka-t, nezza-t déjà. Très bien. Nerra-t en secours, finalement, nufa-t. Sawin, ha-t-an, wwin-t. Ha-t-an iṣurdiyen-nsen. Ha-t-an. Donc, on a les dons. Les dons locaux, c'est-à-dire wigad yellan en Algérie. Fkan-aɣ-d lɣaci, llan les donateurs, neqsed-iten, fkan-aɣ-d, llan wigad iruḥen ɣer ɣur-neɣ. Donc, nejmeɛ-d 44 millions 900 i d-nejmeɛ. Atmaten-nneɣ n Fransa, xas ulac-iten dagi, s uyawen-nsen, atna akk dagi akk. Ferḥen énormément. Donc, fkan-aɣ-d 4000 euros. 4000 euros par 22,80 yettnuzun iṣurdiyen, usan-aɣ-d 912 000 dinars. 91 melyun u 200. Donc le total, c'est 284 millions. 2 840 000 dinars. 284 melyun. Voilà, donc on a des dépenses. C'est des dépenses. Nous aurons 9 486 400. Ils sont ici de nous. Izgaren-agi ay atma, azger amezwaru iwzen 491 kilos. Le deuxième iwzen 502 kilos. Wis tlata iwzen 487 kilos. Le total, c'est 1480 kilos. 14 iqenṭar u 800. Donc, 14 iqenṭar u 800-agi, mi d-nuɣ, nuɣ-it-id 163 000 i kilu. Atan twayam d aksum aqeddac ay kuyac. Donc, ffɣen-aɣ 241 240 000. Yeǧǧa-yaɣ-d 1 200 000, nuɣ-iten-id 240 millions. Donc, ay atmaten, 240 millions-nni i nṣerref, plus 9 486 400, wagi nṣerref. Donc, beksum, plus ayen akka d-nuɣ, les vaches, les trucs, le matériel, kulli, yeffeɣ-d 249 486 000 dinars. 249 melyun u 486. Voilà. Donc, nekkni nenna-yawen-d nejmeɛ-d 284 melyun. Moins 249 millions-agi, iswa-s i nṣerref kulli, ggran-aɣ-d, ḥemdullah, ggran-aɣ-d iṣurdiyen. Ggran-aɣ-d 34 melyun u 500. Donc, ay atmaten, hata à la vente iqerray akk d iḍarren. Donc, on a opté belli on va mettre un prix i iqerray-agi, ad s-nerr les prix, et même iḍarren-agi, ad nerr, win ibɣan ad ittekki, ad yaɣ, ad d-yaru isem-is, ad t-nerr s abidun, win i d-idda zzher-is, d win ad t-yawi. Hati, wigad meɛna, win ad d-iddun, ilaq ad t-yawi, mačči ad teẓrem le prix à l'avance. Win ur neɛǧib ara, ur d-yettarra ara isem-is. Tout à fait. Voilà. Aya. Aya, aya, aqerruy. Yiwet d Ǧeddu Krim, yiwet d Ǧader Karim. Voilà, il faut des terrasses. À la prochaine, inchallah, l'année prochaine. Azdak, azdak. Azdak. Ana bzaf akali, arǧu. Akama. Amezwaru d Ǧeddu Sliman. Itrafiki, itrafiki. Wis sin, wagi, wagi, isem-is wagi. Wis sin, Deḥmani Meqqran. Wis tlata, Cemlan Ɛli. Wis rebɛa, Qasi Lɛerbi. Wis xemsa, Cebrak Xaled. Yiwen kan. Wis setta. Wis setta, Yusef Imelsa ar ɣur-k. Amezwaru! Cebrak Sayi! Deuxième! Ḥalic Ḥamid! Ḥalic Ḥamid! Ḥebbu! Le troisième! Cebrak Xaled! Cebrak Xaled! Ruḥ, ruḥ, rnu, rnu. Le quatrième! Cemmali Majid! Wayeḍni! Cemmali Waɛmer! Arwaḥ, arwaḥ, uɣayed, uɣayed, dawina. Cemmali Waɛmer! Wayeḍni! Cebrak Amaziɣ! Derriǧ Manṣur! Allez, c'est bon. C'est bon. Cunnan Ali, Sliman. Sliman. Ikram Sliman. Ramḍan. Voilà. Cwarbi Yidir. Voilà. Cwarbi Yidir. Derric Ḥamid. Aris. Aris. Cwikra Trilas. Daki. Ssawlen-ak neɣ mazal? Ẓẓay ciṭuḥ. Chapeau.